Le vent hurlait comme une bête blessée, arrachant les derniers lambeaux de lumière au sommet des Pyrénées. Isabelle trébucha sur une pierre traîtresse, son cœur cognant à tout rompre, tandis que la voix de Sandrine, brisée et suppliante, résonnait dans l'obscurité, « Ne me laisse pas, pas comme ça !» Et dans cet instant suspendu, sous le regard indifférent des étoiles, leurs mondes basculèrent, scellant un pacte invisible forgé dans la trahison et le feu des passions interdites. Isabelle avait toujours fui les tempêtes, celles de la vie comme celles du ciel. Née à Paris, dans le quartier élégant du Marais, elle avait grandi entre les pages jaunies des romans de Colette et les murmures des cafés enfumés où les femmes osaient enfin chuchoter leurs secrets. À 42 ans, elle était cette femme aux lignes pures, aux cheveux noirs coupés au carré impeccable, qui enseignait la littérature française dans une petite université de Toulouse. Son mariage avec Henri, un architecte bourru originaire de Catalogne, n'avait été qu'un arrangement discret, un rempart contre les ragots d'une société encore frileuse. Henri l'aimait à sa manière, brute et possessive, mais Isabelle savait que son cœur battait pour d'autres rythmes, des silences plus profonds. Sandrine, la belle-fille d'Henri, était entrée dans leur vie comme une bourrasque andalouse. À 28 ans, elle incarnait cette Espagne fière et rebelle, cheveux châtains cascadant en boucles indomptées, yeux verts hérités d'une grand-mère basque, et un corps sculpté par des années de danse flamenco et de randonnée solitaire dans les Sierras. Fille d'un premier mariage d'Henri, elle avait fui Barcelone à l'adolescence, lassée des conventions familiales, pour atterrir à Toulouse où elle vivait de petits jobs barmaid le soir, graphiste freelance le jour. Sandrine était un tourbillon, rire tonitruant, colère fulgurante, et un regard qui désarmait les armures les plus solides. Isabelle l'avait toujours observée de loin, avec une fascination mêlée de crainte, comme on contemple un tableau de Frida Kahlo, mais dangereux. C'était Henri qui avait insisté pour cette randonnée. Une famille, ça se reconstruit sur les sentiers, pas dans les salons, avait-il déclaré, sa voix rauque écho d'un accent catalan roulant comme les vagues de la Méditerranée. Les Pyrénées espagnoles, à la frontière franco-espagnole, étaient son terrain de prédilection, ces pics abrupts du parc national d'Aiguestort, où les lacs turquoises miroitaient comme des yeux d'amants oubliés. 3 jours de marche, 2 tentes, et l'illusion d'une unité familiale. Isabelle avait cédé, comme toujours, emportant dans son sac un volume de Chéri pour les pauses, et un secret qu'elle n'osait nommer. Le premier jour avait été un mensonge poli. Ils avaient gravi le sentier de Collado del Portillo sous un soleil implacable, Henri en tête, taillant la conversation à coups de souvenirs paternels. « Sandrine, souviens-toi de cette fois à la Costa Brava, quand tu as failli te noyer ?» Sandrine avait ri, un rire forcé qui sonnait faux, ses yeux glissant parfois vers Isabelle avec une intensité qui la faisait rougir. « Et toi, belle-mère, tu n'as jamais nagé nue sous la lune ?» avait-elle lancé, provocante, faisant taire Henri d'un haussement d'épaule. Isabelle avait balbutié une réponse évasive, sentant la chaleur monter non pas du soleil, mais d'un feu intérieur qu'elle croyait éteint depuis ses amours de jeunesse à la Sorbonne. La nuit tombée, ils avaient monté les tentes près du lac de Mar, un miroir d'eau entouré de pins noirs. Henri ronflait déjà dans la sienne, épuisé par l'effort. Isabelle et Sandrine partageaient l'autre une décision pragmatique, Henri arguant que, les femmes ensemble, c'est plus léger. Allongés côte à côte sur les sacs de couchage, l'air chargé d'odeurs de terre humide et de lavande sauvage, le silence s'était étiré comme une caresse interdite. « Tu sais, Isabelle, » avait murmuré Sandrine dans l'obscurité, sa voix un velours basque, « j'ai toujours pensé que tu étais trop belle pour lui. » Trop. Française. Isabelle avait tourné la tête, son pouce accélérant, et pour la première fois, elle avait vu Sandrine non comme une belle fille, mais comme une femme vulnérable, désirante, un pont entre deux mondes. Le lendemain, la randonnée avait pris un tour plus intime. Ils avaient suivi le GR11 vers le refuge de Ventosa, Henri boitant légèrement d'une vieille entorse. Les conversations s'étaient tissées en confidence, Sandrine avouant ses échecs amoureux à un ex jaloux à Madrid, une amante éphémère à Bilbao qui l'avait laissé briser. Les hommes, c'est facile, mais les femmes. Elles te consument. Isabelle avait écouté, le cœur serré, se rappelant ses propres ombres, une professeure à l'université, un été à Nice où les vagues avaient emporté ses promesses. « Et toi ?» avait demandé Sandrine, ses yeux versants dans les siens. « Qu'est-ce qui te retient, Isabelle ?» La réponse était venue comme un aveu, la peur. Toujours la peur. Ce soir-là, près du refuge, Henri avait annoncé son retrait.
Une douleur lancinante à la cheville l'empêchait de continuer, il redescendrait seul en jeep le lendemain. Vous deux, finissez le circuit. C'est une question de femme, maintenant. Son clin d'œil maladroit avait sonné comme une libération. Seules, Isabelle et Sandrine avaient marché vers le col de Muller, le paysage se faisant plus sauvage, falaises de granit rose, cascades murmurantes, et un ciel qui s'assombrissait de nuages lourds. La tension montait, palpable, comme l'air avant l'orage. Sandrine touchait parfois le bras d'Isabelle, par accident, ses doigts s'attardant une seconde de trop. Isabelle sentait son corps répondre, traître, un frisson remontant le long de sa colonne. Elles plantèrent la tente au bord d'un apic, face à la vallée de la Nogra. Le vent se leva, violent, arrachant les piquets. Dans la lutte pour la fixer, leurs corps se frôlèrent une épaule contre une hanche, un souffle chaud sur une nuque. « Laisse-moi t'aider », souffla Sandrine, ses mains sur celles d'Isabelle, et dans ce contact, le monde bascula. Elles s'assirent à l'intérieur, emmitouflées dans des couvertures, partageant un thermos de thé à la menthe. « Parle-moi de Paris », demanda Sandrine. Isabelle obéit, évoquant les quais de Seine, les baisers volés dans les allées du Luxembourg. Sandrine l'écoutait, fascinée, son genou pressé contre le sien. Puis, d'une voix tremblante, « Et si je te disais que depuis le premier jour, je te vois différemment ? Pas comme une belle-mère, mais comme... » Elle s'interrompit, les mots suspendus comme une lame. Isabelle sentit son cœur se déchirer. « Sandrine, nous ne pouvons pas. Henri. La famille. » Mais les mots sonnaient creux. Sandrine se pencha, ses lèvres effleurant presque les siennes, et dans cet instant, le désir l'emporta. Elles s'embrassèrent, un baiser hésitant d'abord, puis fiévreux, chargé de tous les non-dits. Les mains de Sandrine glissèrent sous le pull d'Isabelle, explorant la douceur de sa peau, tandis qu'Isabelle, libérée, caressait les courbes familières de ce corps qu'elle avait tant observé. La tente devint un sanctuaire, isolé du monde, où les gémissements se mêlaient aux hurlements du vent. Pour la première fois depuis des années, Isabelle se sentit vivante, entière, aimée non pour son rôle, mais pour son âme. Mais l'aube apporta la réalité. Allongée enlacée, Sandrine murmura, « C'était inévitable, n'est-ce pas ?» Isabelle acquiesça, les larmes aux yeux, mais une ombre planait déjà. Au loin, le téléphone d'Henri qu'elles avaient emporté vibra. Un message de sa sœur, « Ton père est à l'hôpital. Reviens vite. » Non, ce n'était pas ça. C'était un appel de Clara, l'ex de Sandrine, suppliant un retour. Sandrine pâlit, rangeant l'appareil d'un geste coupable. Isabelle feignit de ne pas voir, mais la graine de la trahison était plantée. Les jours suivants furent un mirage de félicité volée. Elles gravirent le pic de Béziberry Sud, deux silhouettes entrelacées dans l'effort, riant des faux pas, partageant des regards qui disaient tout. Sandrine était une amante généreuse, ses caresses imprégnées d'une passion espagnole ardente, possessive, comme un flamenco dansé sur des braises. Isabelle, plus retenue, offrait une tendresse française, des murmures poétiques entre deux baisers, des doigts traçant des vers sur la peau de l'autre. « Tu es ma muse rebelle », chuchotait-elle, et Sandrine répondait par un éclat de rire, tirant Isabelle dans l'herbe pour un corax en grave corps espiègle. Pourtant, sous cette idylle, les fissures s'élargissaient. Sandrine était distraite, consultant son téléphone en cachette lors des pauses. Isabelle surprit un nom Clara et un sourire fugace qui la transperça comme une lame. Clara, l'amante de Bilbao, cette artiste tatoueuse aux cheveux rasés et au tempérament de feu, qui avait marqué Sandrine d'une empreinte indélébile. C'est du passé, avait juré Sandrine une nuit, alors qu'elle se blottissait près d'un feu de camp improvisé. Mais Isabelle, éduquée aux subtilités de Proust, sentait le mensonge flotter comme un parfum fané. Le conflit éclata au cœur du cirque de Colomé, un amphithéâtre de roches où les lacs formaient un collier de joyaux bleus. Elles s'étaient arrêtées pour pique-niquer, Henri oublié dans leur bulle. Sandrine, nerveuse, avoua enfin, « Clara m'a appelée. Elle veut qu'on recommence. Elle dit que c'était une erreur, que je lui manque. » Isabelle sentit le sol se dérober. « Et moi ?» demanda-t-elle, la voix brisée. Sandrine baissa les yeux, ses boucles châtains masquant son visage. « Toi, c'est différent. C'est nous. Mais Clara, c'est mon histoire, ma vie avant toi.
Les mots blessèrent plus que n'importe quel orage. Isabelle se leva, le panier de fromage et de pain catalan renversé dans l'herbe. Ta vie avant moi? Et la mienne, Sandrine? J'ai tout risqué pour ces moments, mon mariage, ma réputation, mon cœur. Et toi, tu joues avec comme avec un caprice de randonnée? Sandrine bondit, attrapant son poignet. Ce n'est pas un jeu. C'est la peur, Isabelle. La même que la tienne. Clara représente la liberté, le chaos que j'aime. Toi, tu es la stabilité, l'amour vrai. Mais comment choisir quand tout me terrifie? Elles hurlèrent, leurs voix se perdant dans le vide des montagnes. Isabelle pleura pour la première fois devant Sandrine, des sanglots profonds, cathartiques, évoquant les héroïnes de George Sand, fières, mais brisées par l'amour. Sandrine, désemparée, la serra contre elle, mais le baiser qui suivit fut amer, teinté de sel. Pardonne-moi, implora-t-elle. Isabelle se dégagea doucement. Le pardon n'efface pas la trahison. Elle s'infiltre, comme l'eau dans les fissures de ces roches. Cette nuit-là, dans la tente battue par la pluie, elles dormirent dos à dos, le silence plus lourd que les gouttes sur la toile. Isabelle ne ferma pas l'œil, revivant chaque caresse, chaque promesse murmurée. Était-ce de l'amour, ou une illusion née de l'isolement? Les Pyrénées, avec leur beauté impitoyable, lui rappelaient que rien n'était éternel, ni les sommets enneigés, ni les passions folles. Au lever du jour, elle décida, elle continuerait la randonnée, mais avec des règles. Pas de contact physique, pas de confidences intimes. Pour guérir, il faut marcher seule, même à deux, dit-elle d'une voix ferme. Sandrine accepta, blessée mais résolue. Elles descendirent vers le lac de Lebretat, le sentier sinueux comme leurs émotions. La conversation reprit, prudente, souvenirs d'enfance pour Sandrine, les fêtes de la Tomatina à Bunol, les guitares gitanes sous les oliviers, poèmes pour Isabelle, les sonnets de Louis Labbé, chantant l'amour entre femmes dans un siècle interdit. Petit à petit, la barrière s'effrita. Sandrine confia son coming-out tumultueux, rejeté par sa mère, accepté à contre-cœur par Henri. J'ai toujours su que j'aimais les femmes, mais avec toi, c'est plus que du désir. C'est une reconnaissance d'âme. Isabelle, touchée, osa à son tour, ses nuits solitaires à Paris, lisant Virginia Woolf sous la couette, imaginant une vie sans compromis. Henri m'a sauvée de la solitude, mais il ne m'a jamais comprise. Toi, Sandrine, tu me vois telle que je suis, une femme qui rêve en vert et en couleur. Elles s'arrêtèrent près d'une cascade, l'eau ruisselant comme des larmes joyeuses. Sans un mot, Sandrine prit la main d'Isabelle, et cette fois, le geste fut pur, sans exigence. Elles restèrent ainsi, liées par un fil invisible, tandis que le soleil perçait les nuages, peignant l'arc-en-ciel sur les roches. Mais la trahison n'était pas finie. Le soir, au campement isolé près du torrent de Saramère, le téléphone sonna à nouveau. Clara, cette fois en visio, son visage pâle et suppliant sur l'écran fissuré. Sandrine s'éloigna pour répondre, mais Isabelle, incapable de se retenir, s'approcha. Elle entendit des bribes. « Viens à Bilbao, ma chérie. Oublie cette farce familiale. Nous sommes destinés. » Le cœur d'Isabelle se serra comme dans un étau. Quand Sandrine raccrocha, les yeux rougis, elle nia d'abord, puis avoua, « Elle c'est pour nous. Elle menace de tout dire à Henri si je ne reviens pas. » La révélation fut un coup de tonnerre. Isabelle, livide, comprit l'ampleur du piège. Clara n'était pas une ex, mais une rivale calculatrice, jalouse de cette intimité naissante. « Tu l'as vu récemment ?» demanda-t-elle, la voix tremblante. Sandrine hocha la tête, coupable. Une fois, avant la randonnée. Juste pour clore le chapitre. Mais elle refuse. La colère d'Isabelle éclata, « Tu m'as menti. Depuis le début, tu joues sur deux tableaux, Sandrine. Moi, la belle-mère respectable, et elle, la passion destructrice. Je ne suis qu'un interlude. » Sandrine tomba à genoux dans la boue, les larmes coulant librement. « Non. Tu es tout. Clara est le poison de mon passé, toi, l'antidote de mon avenir. Mais j'ai peur de la perdre, peur de tout perdre. » Isabelle, déchirée, la releva, les bras tremblants. « L'amour n'est pas une possession, Sandrine. C'est un choix. Et le mien vacille.
Elles passèrent la nuit à parler, à pleurer, à se haïr et s'aimer tour à tour. L'aube les trouva épuisées, mais unies dans la vulnérabilité. « Partons d'ici », proposa Isabelle. « Retournons à la civilisation, affrontons Henri ensemble. » Pourtant, le destin en décida autrement. Au milieu de la descente vers le parking d'Espoo, un orage éclata violent, biblique, comme si les dieux pyrénéens pleuraient leur union fragile. La foudre frappa un pin proche, projetant des étincelles. Sandrine glissa sur le sentier détrempé, son pied se tordant dans une crevasse. Isabelle, paniquée, la traîna jusqu'à un abri de rochers, bandant la cheville avec sa écharpe. « Ne bouge pas », ordonna Théel, courant chercher aide au village. Mais dans l'urgence, Sandrine, seule, fouilla le sac et trouva les messages d'Isabelle à une amie parisienne, des aveux d'amour pour Sandrine, mais aussi un doute, et si c'était une erreur, un feu de paille? Quand Isabelle revint avec un secouriste, Sandrine la confronta, blessée. « Tu doutes de nous? Après tout ça ?» Isabelle, épuisée, s'effondra. « Oui, j'ai peur. Peur que ce soit trop beau pour être vrai. » Le secouriste les emmena en jeep, l'orage rugissant derrière elle. À l'hôpital d'Estéry d'Anneux, Henri les attendait, alerté par le téléphone satellite. Son regard, mélange de soulagement et de suspicion, scella le sort. « Qu'est-ce qui s'est passé, mes filles ?» demanda-t-il, ignorant le chaos intérieur. L'hôpital était un havre aseptisé, loin des cimes sauvages, mais le drame s'y poursuivit en sourdine. Sandrine, plâtrée à la jambe, fut gardée en observation. Isabelle, hébergée à l'hôtel adjacent avec Henri, affronta le retour à la réalité conjugale. Henri, avec sa tendresse bourrue, la serra contre lui cette nuit-là. « Tu as l'air changée, ma chérie. Ces montagnes t'ont guéri ?» Isabelle, allongée dans le lit au drap amidonné, feignit le sommeil, son esprit hanté par le parfum de Sandrine lavande et terre mouillée. Comment trahir cet homme qui l'avait sauvée de la solitude, pour une passion née d'un mensonge? Le lendemain, Clara surgit comme une furie. Venue de Bilbao en voiture, elle déboula dans la chambre de Sandrine, les yeux flamboyants de jalousie. Isabelle, venue en visite, assista à la scène depuis le couloir, cris étouffés, accusations volantes. « Tu préfères cette coincée française à moi? » « À nous » hurla Clara, ses tatouages serpentant sur ses bras comme des veines de rage. Sandrine, pâle sous les néons, murmura, « C'est fini, Clara. Pour de bon. » Mais Clara, rusée, avait déjà contacté Henri, un appel anonyme, laissant entendre des rumeurs sur ta femme et ta fille. Henri, ignorant encore, fronça les sourcils lors du dîner familial improvisé à l'hôtel. Le dîner fut un champ de mine. Henri, serviable, raconta des anecdotes de son enfance à Gérone. Sandrine, mal à l'aise sur sa béquille, évitait le regard d'Isabelle. Clara n'était pas là, mais son ombre planait. Puis, le téléphone d'Henri sonna, l'appel anonyme, enregistré. La voix déformée accusa, « Ta belle-fille et ta femme partagent plus qu'une tante. Demande-leur. » Henri pâlit, raccrochant d'une main tremblante. Le silence s'abattit, lourd comme un linceul. « Qu'est-ce que c'est que ça ?» demanda-t-il, les yeux passant de l'une à l'autre. Sandrine craqua la première. « Papa, c'est vrai. En partie. Isabelle et moi. Nous nous sommes embrassés. Plus que ça. Mais c'était de l'amour, pas de la trahison. » Henri se leva, renversant sa chaise, son visage un masque de douleur. « De l'amour? Avec ma propre fille? Et toi, Isabelle, ma femme de 10 ans? » Isabelle, les larmes coulant, avoua tout, les baisers volés, les nuits passionnées, les doutes. « Je t'aime, Henri, mais pas comme une épouse. C'est Sandrine qui a réveillé en moi ce que j'avais enfoui. Pardonne-moi. » Henri s'effondra sur une chaise, vieilli de 10 ans. « J'aurais dû voir. Vos regards, ces silences. » Il ne hurla pas, ne frappa pas, il pleura, un homme brisé par l'inattendu. « Sortez. J'ai besoin de temps. » Elles obéirent, Isabelle soutenant Sandrine jusqu'à sa chambre. Là, dans l'intimité forcée, elles s'effondrèrent en sanglots partagés. « C'est ma faute », murmura Sandrine. « Clara a tout gâché. » Isabelle secoua la tête.
Non, c'est notre histoire. Belle et douloureuse. Les jours suivants furent un tourbillon administratif, papier pour le plâtre de Sandrine, arrangement pour le retour à Toulouse. Henri resta distant, dormant à l'hôtel, évitant les regards. Clara, bannie par Sandrine, envoya un dernier message venimeux, « Tu regretteras. » L'amour familial n'est qu'une illusion. Mais Sandrine, renforcée par la crise, bloqua le numéro, choisissant enfin. « Je veux toi, Isabelle. » Pas le chaos. De retour en France, la maison de Toulouse devint un théâtre de silence. Henri occupa le bureau, buvant plus que de raison. Isabelle et Sandrine, installées dans des chambres séparées, se croisaient dans les couloirs comme des fantômes. Pourtant, la flamme persistait. Une nuit, incapable de dormir, Isabelle frappa à la porte de Sandrine. « J'ai besoin de toi », avoua-t-elle. Sandrine l'attira, et dans le lit étroit, elles se retrouvèrent tendrement, sans urgence, comme deux âmes se reconnaissant après l'exil. « Nous allons en parler à Henri », décida Isabelle au matin. Transparence, ou rien. La confrontation eut lieu dans le salon, sous le portrait de famille factice accroché au mur. Henri, sobre pour l'occasion, écouta sans interrompre. « J'ai toujours su que tu n'étais pas pleinement heureuse, Isabelle, dit-il enfin. Et Sandrine, ma fille, je t'aime au-delà des formes. Mais ça me détruit. » Il posa une condition, une pause. « 1 mois. Séparez-vous. Voyez si c'est du vent ou du roc. » Elles acceptèrent, le cœur lourd. Ce mois fut une épreuve. Isabelle retourna à Paris, chez une amie lesbienne, une libraire du quartier latin nommée Margot, qui l'accueillit avec des thés à la bergamote et des conseils sages. « L'amour vrai endure la distance, ma chère. » Comme dans le temps retrouvé. Sandrine, clopinant à Toulouse, reprit son travail, consultant un thérapeute pour démêler ses traumas. Elle s'écrivait des lettres manuscrites, à l'ancienne, emplies de poésie, Isabelle citant Baudelaire, Sandrine dessinant des croquis de leurs montagnes partagées. « Tu me manques comme l'air des cimes », écrivait l'une. « Reviens-moi, muse basque », répondait l'autre. Henri, dans sa solitude, fit un voyage à Gérone, revisitant ses racines. Il revint changé, plus doux. « J'ai compris », confia-t-il à Isabelle par téléphone. « L'amour n'est pas une prison. Si tu es heureuse avec elle, je signerai les papiers. Pour vous trois. » La nouvelle libéra Isabelle, elle prit le train pour Toulouse, le cœur battant. Le retrouvaille fut à la gare Matabio, sous une pluie fine automnale. Sandrine, béquille abandonnée, courut vers elle, et leur baiser, public et fier, attira des regards curieux. « C'est nous, maintenant », murmura Sandrine. Mais le destin, capricieux, réservait un dernier coup. Clara, apprenant la nouvelle par des amis communs, lança une campagne de harcèlement en ligne, posts anonymes sur des forums LGBT, accusant Sandrine de bigamie émotionnelle, Isabelle de perversion familiale. Les ragots atteignirent Toulouse, l'université d'Isabelle, même le travail de Sandrine. Le scandale éclata comme une bulle de savon empoisonné. Des collègues murmurèrent, Henri reçut des appels de sa famille catalane, outrée. Isabelle, habituée aux intrigues proustiennes, tint bon, mais Sandrine s'effondra. « Je ne supporterai pas ça », sanglota-t-elle. Clara a gagné. Isabelle, farouche, organisa une contre-attaque, une lettre ouverte sur un blog lesbien, racontant leur histoire sans phare, l'amour né dans les Pyrénées, la trahison, la rédemption. « Nous ne sommes pas des monstres, mais des femmes aimantes, dans un monde qui nous juge encore. » La réponse fut inattendue, soutien massif. Des lectrices envoyèrent des messages d'encouragement, citant leur propre coming out tardif. Clara, isolée, se rétracta, son venin se retournant contre elle. Henri, fier, offrit même de témoigner, « Ma femme et ma fille m'ont appris l'amour vrai. » Pourtant, le chaos culmina lors d'une visite à Bilbao, pour clore le chapitre Clara. Sandrine insista pour y aller seule, mais Isabelle l'accompagna. Face à l'ex, dans un café basque enfumé, Sandrine fut claire, « Tu m'as libérée en me brisant. Merci, et adieu. » Clara, brisée, pleura non de rage, mais de regret. « J'étais jalouse de votre pureté », avoua-t-elle. Elles partirent, main dans la main,
le poids levé. De retour à Toulouse, la vie se réinventa doucement, comme un roman de Marguerite Duras lent, sensuel, imprégné de silences éloquents. Henri déménagea dans un appartement cosy près de la Garonne, conservant une amitié distante mais sincère avec elle. « Vous êtes ma famille atypique », dit-il un soir autour d'un cassoulet partagé, un clin d'œil à leur passé. Isabelle divorça à l'amiable, reprenant son nom de naissance, Duval, symbole de renaissance. Sandrine, guérie physiquement et émotionnellement, lança un studio de design graphique axé sur l'art LGBT, ses illustrations capturant l'essence des amours frontalières franco-espagnoles, hétéronormatives et queer. Leur amour, lui, mûrit. Elles achetèrent une petite maison aux portes de Toulouse, avec un jardin de lavande rappelant les Pyrénées. Les matins étaient faits de café fort et de baisers paresseux, les soirs, de lecture à voix haute Nana de Zola pour rire des passions excessives, le rivage des Syrtes pour rêver d'exils intérieurs. Sandrine apprit le français poétique, Isabelle l'espagnol chantant, ensemble, elles dansaient le tango dans le salon, corps fusionnés en une valse andalouse. Mais la romance n'effaça pas les cicatrices. Des nuits, Sandrine se réveillait en sueur, hantée par Clara, Isabelle, par le regard blessé d'Henri. Elle consultait une thérapeute, une femme sage aux accents provençaux, qui les guidait, l'amour humaniste pardonne, mais n'oublie pas. C'est votre force. Elles apprirent la communication, ces mots tendres qui pansent les plaies, ces silences complices qui disent l'évidence. 1 an plus tard, elles retournèrent aux Pyrénées non pour randonner, mais pour un pèlerinage intime. Au bord du lac de Mar, là où tout avait commencé, Sandrine s'agenouilla, non pour une bague, mais pour un anneau de granit poli, ramassé au col. Épouse-moi dans l'esprit des montagnes, Isabelle. Pas de papier, mais un serment éternel. Isabelle, émue, répondit par un baiser salé de larmes, oui, ma rebelle. Pour toujours. Leur union fut célébrée discrètement, un dîner avec Henri, Margot de Paris, et quelques amis basques. Pas de gâteau blanc, mais un festin de tapas et de fromage, arrosé de txakoli pétillant. Henri porta un toast, à l'amour qui transcende les tentes et les tempêtes. Sandrine et Isabelle dansèrent sous les guirlandes lumineuses, leur corps se mouvant comme un seul, sous les yeux bienveillants du monde. Pourtant, la fin n'était pas un conte de fées sans ombre. Des années plus tard, quand Henri mourut d'un infarctus paisible, ce fut Sandrine qui le veilla, Isabelle murmurant des prières laïques en français. À l'enterrement, sous les cyprès de Gérone, elles se tinrent la main, unies dans le deuil. « Il nous a aimés à sa façon », dit Sandrine. Et nous l'aimons encore. Aujourd'hui, à Toulouse, Isabelle enseigne toujours, mais ses cours intègrent désormais des voix queer Audre-Lorde traduites, Monique Wittig en original. Sandrine expose ses œuvres à Paris, des toiles où des femmes s'enlacent sur des pics enneigés. Leur amour, dramatique et humain, est devenu légende personnelle, une histoire de trahison surmontée, de passion pyrénéenne, d'union forgée dans le feu et la pluie. Et parfois, au crépuscule, elles montent sur le toit de leur maison, regardant les étoiles. « Souviens-toi de cette tente », murmure Isabelle. Sandrine sourit, ses yeux verts pétillants. Comment oublier ? C'est là que nous avons commencé à vivre vraiment. Le vent, doux cette fois, porte leur rire vers l'horizon, rappelle que l'amour, même blessé, renaît toujours plus fort, plus vrai, éternel comme les montagnes.